Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khutbah bertajuk Orang yang Mencari Tuhan. Semasa mengambil jalan iman, kita sering menghadapi banyak kesukaran dan halangan. Apabila berada dalam kesukaran, ada orang hanya bersungguh-sungguh cari cara. Ada orang pula mencari Tuhan. Melalui firman Alkitab, hari ini, mari kita lihat sejarah nenek moyang iman yang selalu mencari Tuhan dalam setiap kesukaran dan berulang kali mencapai kemenangan. Apabila kita juga menghadapi sesuatu situasi yang sukar, janganlah kita hanya cari penyelesaian, tetapi cari Tuhan terlebih dahulu. Apabila kita mencari Tuhan, akan ada hikmat, penyelesaian, dan bantuannya. Mari kita lihat melalui Alkitab. Apabila kita mempercayai kuasa Tuhan, kita akan cari Tuhan setiap kali kita menghadapi kesukaran. Namun, kebanyakan orang lebih mempercayai kuasa manusia dan berfikir, aku tahu harus minta tolong siapa. Atau, orang ini paling berkuasa di dunia ini. Ada orang cuba menyelesaikan masalah melalui kuasa manusia. Sudah tentu, itu tidak buruk. Namun, saya harap kita dapat mencari dan meminta bantuan Tuhan terlebih dahulu. Pada zaman Raja-Raja Israel, Raja-Raja menghadapi banyak masalah apabila mereka memerintah kerajaan. Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari ajaran Tuhan melalui sejarah pada zaman Raja-Raja. Mari kita lihat buku 2 Raja-Raja, bab 1 ayat 1. Sesudah Ahab mati, maka memberontaklah Moab terhadap Israel. Pada suatu hari, jatuhlah Ahazia dari kisi-kisi kamar atasnya yang ada di Samaria, lalu menjadi sakit. Kemudian dikirimnyalah utusan-utusan dengan pesan, pergilah, mintalah petunjuk kepada Baal-zebub, Tuhan di Ekron, apakah aku akan sembuh dari penyakit ini. Israel merupakan sebuah kerajaan yang mempercayai Tuhan Yehova sejak dahulu kala. Namun, Raja Ahazia tidak tanya Tuhan sama ada dia akan sembuh daripada penyakit, tetapi mencari Tuhan lain. Ayat 3. Tetapi berfirmanlah malaikat Tuhan kepada Elia, orang Tisbe itu, bangunlah, berangkatlah menemui utusan-utusan Raja Samaria, dan katakan kepada mereka, apakah tidak ada Tuhan di Israel, sehingga kamu ini pergi untuk meminta petunjuk kepada Baal-zebub, Tuhan di Ekron? Sebab itu beginilah firman Tuhan, engkau tidak akan bangun lagi dari tempat tidur, di mana engkau berbaring, sebab engkau pasti akan mati. Lalu pergilah Elia. Akhirnya, Raja Ahazia tidak dapat bangun dari tempat tidur dan mati. Dia memerintah hanya 2 tahun. Dia ialah salah seorang raja yang malang. Raja Ahazia tidak mencari bantuan Tuhan yang dipercayai oleh umat Israel. Dia memilih jalan yang bodoh dengan minta Tuhan lain, sama ada dia akan pulih daripada penyakit. Israel dibahagikan kepada 2 kerajaan, Israel Utara dan Yehuda Selatan. Mula-mula, kedua-dua ialah satu kerajaan, bukan? Namun, selepas dinasti Salomo, kerajaan itu dibahagikan kepada 2 kerajaan. Yang di selatan dipanggil Yehuda, dan yang di utara dipanggil Israel. Selepas kerajaan itu dibahagikan, tiada raja di Israel Utara pun yang mempercayai Tuhan dengan betul.
Namun, kira-kira 40% daripada raja-raja di Yehuda Selatan mengambil jalan yang benar di mata Tuhan. Antara sejarah raja-raja, mari kita lihat Raja Yosafat. Raja Yosafat memerintah Yehuda Selatan selama 25 tahun. Boleh dikatakan bahawa dia ialah orang yang bekerja tekun di pihak Tuhan. Buku 2 Tawarik, bab 20 ayat 1. Setelah itu, Bani Moab dan Bani Amon datang berperang melawan Yosafat bersama-sama sepasukan orang Meyonim. Memandangkan Bani Moab dan Bani Amon tinggal berdekatan dengan sempadan Israel, mereka selalu menjadi ancaman untuk menyerang kerajaan Yehuda. Mereka membentuk pakatan. Ayat 2. Datanglah orang memberitahukan Yosafat, suatu laskar yang besar datang dari seberang Laut Asin, dari Edom, menyerang tuanku. Sekarang mereka di Hazazon Tamar, yakni En-Gedi. Yosafat menjadi takut, lalu mengambil keputusan untuk mencari Tuhan. Ia menyuruhkan kepada seluruh Yehuda supaya berpuasa, dan Yehuda berkumpul untuk meminta pertolongan daripada Tuhan. Mereka datang dari semua kota di Yehuda untuk mencari Tuhan. Apabila Raja Yosafat mendengar ada orang akan menyerang, dia pergi mencari Tuhan. Poin yang penting berada dalam ayat 12. Jadi mari kita pergi ke ayat 12. Ayat 12 tertulis, "Ya Tuhan kami, tidakkah Engkau akan menghukum mereka? Karena kami tidak mempunyai kekuatan untuk menghadapi laskar yang besar ini, yang datang menyerang kami. Kami tidak tahu apa yang harus kami lakukan, tetapi mata kami tertuju kepadamu." Mungkin ada pelbagai cara dan strategi lain. Namun pertama sekali, dia ingin mengetahui kehendak Tuhan. Jadi dia berdoa kepada Tuhan, "Bagaimanakah kami dapat menghalang tentera musuh yang menyerang? Kami tiada kuasa untuk berlawan. Kami hanya melihat kepada Tuhan. Jadi tolong berikanlah kami kemenangan dalam peperangan ini." Ayat 14. Lalu Yahaziel bin Zakaria, bin Benaya, bin Matanya, seorang Lewi dari Bani Asaf, dihadapi roh Tuhan di tengah-tengah jemaah dan berseru, "Camkanlah, hai seluruh Yehuda dan penduduk Yerusalem, dan tuanku Raja Yosafat, beginilah firman Tuhan kepadamu, janganlah kamu takut dan terkejut karena laskar yang besar ini, sebab bukan kamu yang akan berperang, melainkan Tuhan. Besok haruslah kamu turun menyerang mereka. Mereka akan mendaki pendakian Ziz, dan kamu akan mendapati mereka di ujung lembah, di muka padang gurun Yeruel. Dalam peperangan ini tidak usah kamu bertempur, hai Yehuda dan Yerusalem. Tinggallah berdiri di tempatmu, dan lihatlah bagaimana Tuhan memberikan kemenangan kepadamu." Tuhan suruh hanya melihat. Tuhan berkata kepada mereka, "Lihatlah hasil yang akan kuberi kepada orang yang mencari aku dan bergantung kepadaku." Pergi ke ayat 20. Keesokan harinya pagi-pagi, mereka maju menuju padang gurun Tekoa. Ketika mereka hendak berangkat, berdirilah Yosafat dan berkata, "Dengar, hai Yehuda dan penduduk Yerusalem, percayalah kepada Tuhan, Tuhanmu, dan kamu akan tetap teguh. Percayalah kepada nabi-nabinya, dan kamu akan berhasil." Setelah ia berunding dengan rakyat, ia mengangkat orang-orang yang akan menyanyi nyanyian untuk Tuhan dan memuji Tuhan dalam pakaian kudus yang semara pada waktu mereka keluar di muka orang-orang bersenjata, sambil berkata, "Nyanyikanlah nyanyian syukur bagi Tuhan, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya." Ayat 22. Ketika mereka mulai bersorak-sorai dan menyanyikan nyanyian pujian, dibuat Tuhanlah penghadangan terhadap Bani Amon dan Moab dan orang-orang dari pegunungan Seir yang hendak menyerang Yehuda, sehingga mereka terpukul kalah. Lalu Bani Amon dan Moab berdiri menentang penduduk pegunungan Seir, hendak menumpas dan memunahkan mereka. Segera sesudah mereka membinasakan penduduk Seir, mereka saling bunuh-membunuh. Sini, kumpulan apa yang bersatu? Bani Amon, Bani Moab,
dan penduduk pegunungan Seir. Namun apabila umat Tuhan di Yehuda bangkit, menyanyi dan memuji, nyanyikanlah nyanyian syukur bagi Tuhan, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Ada kerja keajaban Tuhan. Bani Amon dan Bani Moab mulai menyerang penduduk pegunungan Seir. Sesudah mereka membinasakan penduduk Seir, Bani Amon dan Bani Moab saling bunuh-membunuh. Apabila pahlawan Gideon menyerang tentara Midian, orang Midian saling menyerang dengan pedang dan menikam dengan tombak. Hal yang sama berlaku di sini. Jadi melalui sejarah Raja Yosafat, kita boleh pasti bahwa kita harus selalu bergantung kepada Tuhan daripada Tuhan yang lain. Apabila kita menghadapi masalah, semasa menginjil, atau mengambil jalan iman, kita harus cari Tuhan terlebih dahulu. Alkitab berkata bahwa apa yang berlaku pada masa lalu ditulis untuk mengajar kita. Tuhan selalu ada semua jawaban. Jadi apabila kita mencari Dia terlebih dahulu, Dia akan biar kita mengalami hasil yang baik. Seperti Raja Yosafat, kita dapat memastikan ini melalui Alkitab. Ada banyak raja, tetapi mari kita lihat sejarah Raja Hizkia. Buku 2 Raja-Raja, bab 19 ayat 20. Lalu Yesaya bin Amos menyuruh orang kepada Hizkia mengatakan, "Beginilah firman Tuhan, Tuhan Israel, apa yang telah kau doakan kepadaku mengenai Sanherib, Raja Asyur, telah ku dengar." Hizkia juga, jika dia menghadapi masalah yang susah, dia akan tanya, "Tuhan, hal ini telah bangkit, apakah yang harus aku buat?" Sebagai raja yang memerintah negara, Hizkia ada kebijaksanaan untuk menggerakkan tentera dan mengetahui pelbagai cara penyelesaian. Namun, dia tidak menggunakan semuanya itu. Dia mencari Tuhan dahulu untuk menyelesaikan masalah. Kita terus membaca hikmat raja-raja dalam ayat 21. Inilah firman yang telah diucapkan Tuhan mengenai Dia, anak darah, yaitu Putri Sion, telah menghina engkau, telah mengolok-olokkan engkau, dan Putri Yerusalem telah geleng-geleng kepala di belakangmu. Siapakah yang engkau celah dan engkau hujat? Terhadap siapakah engkau menyaringkan suaramu dan memandang dengan sombong terhadap yang Maha Kudus Tuhan Israel? Sanherib menghantar utusan kepada orang Yehuda untuk menghujat dan menghina Tuhan dan Raja Hizkia. Mendengar ini, Raja Hizkia berasa sangat susah hati. Ayat 23. Dengan perantaraan utusan-utusanmu, engkau telah mencela Tuhan, dan engkau telah berkata, dengan banyaknya keretaku, aku naik ke tempat-tempat tinggi di pegunungan, ke tempat yang paling jauh di gunung Libanon. Aku ini telah menggali air, dan telah minum air asin, dan aku telah mengeringkan dengan telapak kakiku segala sungai di Mesir. Bukankah telah kau dengar bahwa aku telah menentukannya dari jauh hari, dan telah merancangnya pada zaman purbakala? Sekarang aku mewujudkannya, bahwa engkau membuat sunyi senyap kota-kota yang berkubu menjadi timbunan batu. Apabila Sanherib menyerang Yehuda dengan tentera yang besar, Raja Hizkia mencari Tuhan dan meminta bantuan, kerana dia tahu bahwa dia tidak dapat menyelesaikan semua masalah itu sendiri. Inilah babak Tuhan menghiburkan Raja Hizkia. Ayat 30 tertulis, "Dan orang-orang yang terluput di antara kaum Yehuda, yaitu orang-orang yang masih tertinggal, akan berakar pula ke bawah dan menghasilkan buah ke atas. Sebab dari Yerusalem akan keluar orang-orang yang tertinggal, dan dari Gunung Sion, orang-orang yang terluput. Giat cemburu Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Sebab itu beginilah firman Tuhan mengenai Raja Asyur. Ia tidak akan masuk ke kota ini, dan tidak akan menembakkan panah ke sana. Juga ia tidak akan mendatanginya dengan perisai, dan tidak akan menimbun tanah menjadi tembok untuk mengepungnya. Melalui jalan dari mana ia datang, ia akan pulang. Tetapi ke kota ini ia tidak akan masuk. Demikianlah firman Tuhan. Dan aku akan memagari kota ini untuk menyelamatkannya oleh karena aku dan oleh karena Daud, hambaku.
Maka pada malam itu keluarlah malaikat Tuhan, lalu dibunuhnyalah 185.000 orang di dalam perkemahan Asyur. Keesokan harinya pagi-pagi tampaklah semuanya bangkai orang-orang mati belaka. Sebab itu berangkatlah Sanherib, Raja Asyur, dan pulang. Lalu tinggallah ia di Nineveh. Pada suatu kali ketika ia sujud menyembah di dalam kuil Nisroch, Tuhannya, maka Adramelech dan Sarezer, anak-anaknya, membunuh dia dengan pedang, dan mereka meloloskan diri ke tanah Ararat. Kemudian Esarhadon, anaknya, menjadi raja menggantikan dia. Sebelum bantuan Tuhan, situasi terdesak. Raja Asyur mengutus Jenderal Rabshakeh dan tenteranya untuk mengancam Yehuda dan menimbulkan ketakutan besar. Tetapi akhirnya, Tuhan buat dia kembali ke kerajaannya tanpa menembak satu anak panah pun. Selepas Raja Asyur kembali ke negara sendiri, dia dibunuh. Babak ini dijelaskan dengan lebih terperinci dalam buku 2 Tawarik. Mari kita lihat buku 2 Tawarik, bab 30. Buku 2 Tawarik, bab 30 ayat 1. Kemudian Hizkia mengirim pesan kepada seluruh Israel dan Yehuda, bahkan menulis surat kepada Efraim dan Manasye, supaya mereka datang merayakan Paskah bagi Tuhan, Tuhan orang Israel, di rumah Tuhan di Yerusalem. Beginilah Paskah disambut dengan baik. Raja Hizkia ialah salah seorang raja yang sering mengajar rakyat, kita harus selalu cari Tuhan dengan segenap hati, jiwa dan akal budi, dan baru kita dapat diberkati olehnya. Dalam bab 30, dia menyambut Paskah dengan baik. Jika kita melihat bab 31, dia memusnahkan semua berhala. Mari kita lihat bab 31, ayat 20. Demikianlah perbuatan Hizkia di seluruh Yehuda, yang melakukan apa yang baik, apa yang jujur, dan apa yang benar di hadapan Tuhan, Tuhannya, dalam setiap usaha yang dimulainya, untuk pelayanannya terhadap rumah Tuhan, dan untuk pelaksanaan Taurat dan perintah Tuhan. Ya bagaimana? Dia selalu mencari Tuhannya. Semuanya dilakukannya dengan segenap hati, sehingga segala usahanya berhasil. Tuhan memberkati dia dalam semua yang dibuatnya. Jadi kerajaannya semakin makmur dan berkembang. Sebab itulah Raja Hizkia menikmati kemakmuran yang luar biasa pada masa itu. Menurut rekod Alkitab, semuanya berjalan lancar, tidak kira apa yang dia lakukan. Namun, seperti tertulis dalam buku 2 Raja-Raja, bab 19, Sanherib Raja Asyur menyerang Yehuda. Mari kita pergi ke bab 32, ayat 1. Setelah peristiwa yang menunjukkan kesetiaan Hizkia itu, datanglah Sanherib, Raja Asyur, menyerbu Yehuda, yang mengepung kota-kota berkubu dan berniat merebutnya. Ketika Hizkia mengetahui bahwa Sanherib datang hendak memerangi Yerusalem, ia berunding dengan para panglima dan pahlawannya untuk menutup segala mata air yang terdapat di luar kota, dan mereka itu bersedia membantunya. Seperti yang dilihat dalam buku 2 Raja-Raja bab 19, dia berdoa kepada Tuhan terlebih dahulu dan bersedia untuk berlawan musuh dengan para panglima. Mari kita lihat apakah jenis iman yang ditanamkan oleh Hizkia dalam semua orang yang bersama dengannya. Ayat 7. Kuatkanlah dan tegurkan hatimu. Janganlah takut dan terkejut terhadap Raja Asyur serta seluruh laskar yang menyertainya, karena yang menyertai kita lebih banyak daripada yang menyertai dia. Yang menyertai dia, yaitu Raja Asyur dan tenteranya, adalah tangan manusia. Maksudnya hanyalah tangan mereka sendiri. Tetapi yang menyertai kita adalah Tuhan, Tuhan kita, yang membantu kita dan melakukan peperangan kita. Oleh kata-kata Hizkia, Raja Yehuda itu, rakyat mendapat kepercayaannya kembali. Terus dengan ayat 9. Sesudah itu Sanherib, Raja Asyur, yang sedang mengepung Lakish, dengan seluruh kekuatan tenteranya, mengutus beberapa pegawai ke Yerusalem, kepada Hizkia, Raja Yehuda, dan kepada semua orang Yehuda yang ada di Yerusalem, dengan pesan
Beginilah titah Sanherib, Raja Asyur. Apakah yang kamu harapkan? Maka kamu tinggal saja di Yerusalem yang terkepung ini. Bukankah Hizkia memperdayakan kamu, supaya kamu mati kelaparan dan kehausan, dengan mengatakan, Tuhan, Tuhan kita, akan melepaskan kita dari tangan Raja Asyur? Atas perintah Raja Asyur Sanherib, Rabshakeh menyebarkan propaganda jahat untuk menggoyang iman rakyat. Akibatnya, semua umat berasa takut, menggeletar, dan mengalami pelbagai kesukaran. Namun, mari kita lihat bagaimana Tuhan menangani hal ini dalam ayat 20. Tetapi oleh karena itu Raja Hizkia dan Nabi Yesaya bin Amos berdoa dan berseru kepada surga. Lalu Tuhan mengirim malaikat yang melenyapkan semua pahlawan yang gagah perkasa, pemuka dan panglima yang ada di perkemahan Raja Asyur, sehingga ia bagaimana? Kemalu-maluan kembali ke negerinya. Raja Asyur membanggakan kuasa sendiri, mengancam umat Yehuda, dan mengutus Jenderal Rabshakeh untuk menghujat Tuhan, serta Raja Hizkia tanpa ragu-ragu. Namun, Tuhan memusnahkan semua 185.000 askar dalam satu malam, menyebabkan Raja Asyur berundur kerana malu. Perkara ini tiada dalam buku 2 Raja-Raja, bab 19. Tertulis, ia kemalu-maluan. Dia terhina sekali, sehingga ia kemalu-maluan kembali ke negerinya. Kemudian ia ditewaskan dengan pedang oleh anak-anak kandungnya sendiri ketika ia memasuki rumah Tuhannya. Demikianlah Tuhan menyelamatkan Hizkia dan penduduk Yerusalem dari tangan Sanherib, Raja Asyur, dan dari tangan semua musuhnya. Dan ia bagaimana? Mengaruniakan keamanan kepada mereka di segala penjuru. Hizkia cekap dalam hal ini. Dia menyadari kebenaran dengan betul. Jika dia bermasalah, dia selalu berdoa kepada Tuhan. Dia mencari Tuhan dulu, dan baru dia berunding dengan para panglima. Pada masa itu, Asyur merupakan sebuah kerajaan yang paling kuat. Walaupun dianggap sebagai negara yang paling kuat, 185.000 askar dimusnahkan oleh satu malaikat Tuhan dalam satu malam. Apabila kita menghadapi kesukaran yang buat Anda berfikir, semua yang berlaku di depan mata adalah di luar kawalan, dan kita tiada cara dengan kebijaksanaan sendiri, maka kita harus cari Tuhan terlebih dahulu daripada cari cara fizikal. Semua anak Tuhan harus beriman, seperti Hizkia. Teruskan dengan ayat 22. Demikianlah Tuhan menyelamatkan Hizkia dan penduduk Yerusalem dari tangan Sanherib, Raja Asyur, dan dari tangan semua musuhnya. Dan ia mengaruniakan keamanan kepada mereka di segala penjuru. Banyak orang membawa persembahan ke Yerusalem untuk Tuhan dan barang-barang berharga untuk Hizkia, Raja Yehuda itu. Sejak itu ia bagaimana? Diagungkan oleh semua bangsa. Orang yang cari Tuhan dan bergantung padanya selalu diagungkan oleh semua bangsa. Tuhan mengangkat mereka atas segala bangsa. Tuhan memberkati semua yang dibuat oleh Raja Hizkia dan mencurahkan rahmat-Nya berlimpah-limpah. Di sebalik semua ini, Hizkia menyambut Paskah, memusnahkan semua berhala, dan cuba mengarahkan minda umat Israel yang menyembah Tuhan lain kepada Tuhan. Apabila kita memikirkan usahanya yang buat Yehuda banyak diberkati, apakah yang harus kita lakukan? Saya harap kita juga sentiasa berpihak kepada Tuhan, mencari Tuhan terlebih dahulu, berunding dengannya pada zaman ini. Selepas itu barulah marah ke depan. Jika ada orang yang mencari Tuhan dulu, dan orang yang mencari penyelesaian dulu, kita harus tergolong di kumpulan apa? Kita harus cari Tuhan terlebih dahulu. Tuhan, aku kurang kebijaksanaan dan iman. Aku serba kekurangan. Apakah yang harus aku lakukan? Tolonglah
agar aku tidak bergantung pada kekuatan manusia, tetapi menjadi umat Tuhan yang selalu bergantung pada kekuatan-Mu. Jika kita fikir demikian, hal-hal akan berjalan lancar, yang akan diselesaikan dengan baik. Seperti sejarah kerajaan Yehuda menjadi sangat kuat pada zaman Raja Hizkia. Tidak kira betapa terdesak situasi itu, Tuhan selalu memberi jawaban kepada orang yang mencari Dia. Buku 1 Samuel, bab 17. Mari kita lihat ayat 1. Orang Filistin mengumpulkan tenteranya untuk berperang. Mereka berkumpul di Soko yang di tanah Yehuda dan berkemah antara Soko dan Azekah di Efes Damim. Saul dan orang-orang Israel juga berkumpul dan berkemah di lembah Tarbantin. Mereka mengatur barisan perangnya berhadapan dengan orang Filistin. Orang Filistin berdiri di bukit sebelah sini dan orang Israel berdiri di bukit sebelah sana. Dan lembah ada di antara mereka. Lalu tampillah keluar seorang pendekar dari tentera orang Filistin, namanya Goliat dari Gad. Tingginya 6 hasta sejangkau, ketopong tembaga ada di kepalanya, dan ia memakai baju zirah yang bersisik. Berat baju zirah ini 5.000 shekel tembaga. Dia memakai penutup kaki dari tembaga, dan di bahunya ia memanggul lembing tembaga. Kalian semua, bukankah Goliat seorang gergasi antara banyak gergasi? Gergasi yang besar ini menghujat Tuhan dengan tenteranya setiap hari. Namun, tiada seorang pun keluar untuk menghadapinya. Ini kerana tiada orang yang dapat berlawan. Semua orang menggeletar di depan Goliat yang gagah. Bahkan veteran perang Raja Saul pun bukan apa-apa di hadapan Goliat. Mereka tidak tahu apa yang harus dibuat. Pada masa itu, seorang pemuda bernama Daud yang diurapi Tuhan muncul. Mari kita lihat buku 1 Samuel, bab 17 ayat 45. Tetapi Daud berkata kepada orang Filistin itu, "Engkau mendatangi aku dengan pedang dan tombak dan lembing. Tetapi aku mendatangi engkau dengan nama Tuhan semesta alam, Tuhan segala barisan Israel yang kau tantang itu." Orang yang bergantung kepada Tuhan akan sentiasa menang bila-bila pun. Badan Daud tidak dapat dibandingkan dengan Goliat. Ramai orang menyangka bahwa Goliat akan memenangi peperangan. Namun, keputusan berbeza sepenuhnya daripada jangkaan. Hal yang sama sekali tidak dijangka berlaku. Daud menggunakan tabir yang kecil. Akhirnya, dia melakukan kerja yang menakjubkan untuk mengalahkan Goliat. Bagaimanakah dia dapat melakukannya? Dengan nama Tuhan semesta alam. Mari kita sambung. Ayat 46. Hari ini juga Tuhan akan menyerahkan engkau ke dalam tanganku, dan aku akan mengalahkan engkau dan memenggal kepalamu dari tubuhmu. Hari ini juga aku akan memberikan mayatmu dan mayat tentera orang Filistin kepada burung-burung di udara dan kepada binatang-binatang liar, supaya seluruh bumi tahu bahwa Israel mempunyai Tuhan, dan supaya segenap jemaah ini tahu bahwa Tuhan menyelamatkan bukan dengan pedang dan bukan dengan lembing, sebab di tangan Tuhanlah pertempuran, dan Ia pun menyerahkan kamu ke dalam tangan kami. Dengan iman seperti ini, Daud pergi melawan Goliat. Dia tidak pernah pergi berperang dengan bergantung pada bakat, kemahiran, atau senjata sendiri. Semua itu hanyalah alat yang tidak sesuai untuk mengalahkan Goliat. Namun, Tuhan menyertai Daud yang maju dengan hanya bergantung pada Tuhan dan memberi dia kemenangan. Ayat 48. Ketika orang Filistin itu bergerak maju untuk menemui Daud, maka segeralah Daud berlari ke barisan musuh untuk menemui orang Filistin itu. Lalu Daud memasukkan tangannya dalam kantongnya. Diambilnyalah sebuah batu dari dalamnya, diumbannya, maka kenalah dahi orang Filistin itu, sehingga batu itu terbenam ke dalam dahinya, dan terjumuruslah ia dengan mukanya ke tanah. Demikianlah Daud mengalahkan orang Filistin itu dengan umban dan batu.
yang mengalahkan orang Filistin itu dan membunuhnya tanpa pedang di tangan. Daud berlari mendapatkan orang Filistin itu, lalu berdiri di sebelahnya, diambilnyalah pedangnya, dihunusnya dari sarungnya, lalu menghabisi dia. Dipancungnyalah kepalanya dengan pedang itu. Ketika orang-orang Filistin melihat bahwa pahlawan mereka telah mati, maka larilah mereka. Orang yang selalu mencari Tuhan. Hari ini, saya fikir bahwa ada ajaran yang harus kita semua pelajari melalui sejarah raja-raja pada masa lalu. Apabila musuh Goliat menghujat Tuhan dan menentang tentara Israel, seluruh tentara dari askar-askar yang berpengalaman pun menggeletar. Tuhan dikutuk pun, mereka tidak buat apa-apa. Namun, Daud berkata, "Bolehkah aku diam saja apabila dia menghujat Tuhan? Biar aku pergi mengalahkan dia." Mula-mula, Raja Saul coba menghalang dia dan berkata, "Goliat ialah seorang pahlawan sejak kecil. Kamu hanya budak gembala." Dia tidak sesuai untuk menjadi askar, kerana dia hanya seorang budak yang menggembalakan domba. Apabila Saul berkata, "Kamu tidak boleh melawan Goliat," Daud berkata dengan berani, "Apabila saya menggembalakan domba Bapakku, jika datang singa yang menerkam seekor domba, saya menangkap janggutnya, lalu memukulnya, dan menyelamatkan domba itu. Tuhan selalu melindungi saya. Dia selalu membantu saya menang." Apabila Raja Saul mendengar kata-kata keyakinan Daud, dia tiada pilihan, tetapi biar Daud memakai baju senjatanya berperang. Baju senjata itu tidak selesa, jadi Daud menanggalkannya dan pergi berperang dengan pakaian biasa. Nampaknya mustahil untuk Daud menang dalam situasi fizikal itu. Namun, bagi orang yang sering cari dan bergantung kepada Tuhan, Tuhan sentiasa bersama dengan mereka. Tuhan selalu ada untuk membantu mereka. Jadi walaupun datang musuh yang 10 atau 100 kali lebih besar daripada Goliat, mereka pun tidak akan kalah dalam perang. Semasa menginjil, kita ada banyak kesukaran pribadi dan kesukaran gereja. Janganlah berputus asa dan hanya fikir untuk mencari penyelesaian. Siapakah yang harus kita cari? Kita harus selalu cari Tuhan. Ini kerana dalam buku Matius bab 28, Tuhan berjanji akan sentiasa menyertai kita. Sampai bila? Dia berkata, "Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Daud pasti berdoa, "Tuhan, Engkau ada di sisiku, betul? Aku akan melawan Goliat hari ini. Bantulah aku." Jadi, dia hanya membawa beberapa biji anak batu untuk melawan Goliat, bukan? Dia tidak membawa pedang atau tombak. Seperti ini, Tuhan akan selalu menyertai orang yang mencari Dia pada bila-bila zaman dan memberi mereka kemenangan. Begitu juga dalam sejarah Raja Hizkia dan pada zaman Raja Yosafat. Tuhan memberi kemenangan kepada Raja Yosafat, Raja Hizkia, dan Daud yang berperang melawan Goliat. Semua cerita kemenangan Tuhan ialah peristiwa sebenar yang berlaku pada masa lalu. Itu bukan fiksyen. Tuhan pada masa itu dan Tuhan pada hari ini adalah sama. Dia akan bantu kita sampai akhir. Jadi dia berkata, "Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Hari ini, Tuhan berada di sini. Dia selalu berada di ladang Injil, di rumah, dan di tempat kerja kalian. Merasai kehadiran Tuhan, kita harus berfikir, "Aku serba kekurangan dan tidak dapat melakukannya sendiri. Tuhan, bantulah aku. Jika Engkau bantu aku pasti dapat melakukannya." Jika Anda berdoa kepada Tuhan untuk bantuannya, apakah yang akan berlaku dengan masalah itu?
yang akan diselesaikan dengan mudah, seperti bukan apa-apa. Begitulah apabila Yeriko ditakluk. Begitu juga apabila Gideon mengalahkan 135.000 orang Midian dengan 300 pahlawan. Begitu juga apabila Laut Merah terbelah, Tuhan selalu membuka jalan bagi orang yang mencari Dia. Janganlah mudah berputus asa dan berfikir bahwa hal itu hanya berlaku pada zaman raja-raja dan tidak boleh berlaku pada zaman kita. Semua bayangan masa lalu wujud demi zaman ini. Dengan berharap kita semua akan sentiasa bergantung kepada Tuhan dan mencari Dia pada zaman ini. Saya tamatkan khotbah hari ini. Sekian, terima kasih.